Pozdrav svima. Evo danas ću vam pokazati moj nar. Inače, kao što možete vidjeti na zemlji, list je većinom otpao. Tamo se vidi jedan sitan plod koji je preko noći otpao. I ovo drvo, to jest ovaj žbun nara je star 10 godina i ostavio sam na njemu 5-6 ovih biljaka da formiraju žbun i zatim sam počeo dole da uklanjam viškove. Danas je zadnji dan oktobra i odlučio sam da je vreme da poberem plodove. Ovako izgleda taj žbun. On je negdje oko 3 metra visine i ima i poneki plod. Bilo je malo više plodova, neke sam već i ubrao. Evo ovdje možete vidjeti jedan plod koji se raspukao i unutra se vidi seme, ima crvenkastu boju. Gore isto imam drugi plod, isto jedan od krupnih plodova. I gore dalje u krošnji imam još 2 ploda koji su nešto sitniji. I ovi plodovi su ispucali u zadnjih nekoliko dana. Inače, pre toga nisu bili pukli. Radi se o tome, sada je dosta kiše i hladnije je vreme. Ovdje gore ima jedan zeleni plod koji sam mogu i da otkinem zato što nema vremena da sazri do kraja. Inače, radi se kod nara o tome da ukoliko plod se zametne dosta kasno u godini, mala je šansa da će taj plod u kontinentalnoj klimi uspjeti sazreti, a ukoliko plod se zametne na početku sezone cvetanja nara, on će uspjeti da sazri. Ovi plodovi nisu se zametili odmah na početku, nego nešto kasnije, ali ipak izgleda dovoljno je vremena bilo da ovi plodovi koliko toliko uspiju da sazriju. Sada ću da ove plodove uberem, za to će biti potrebne merdevine, a zatim ću vam pokazati kako izgleda unutrašnji deo ploda i da li su semenke dovoljno zrele ili nisu, to ćemo još da vidimo. Radi se o tome da ostavio sam ove plodove što duže sam mogao na samom žbunu, iz razloga zato što nar ne dozreva naknadno i ukoliko uberemo zreo plod, to je super, a ukoliko uberemo zelen plod, on neće dozreti i takav plod je posle neupotrebljiv. Evo, sada ste vidjeli kako izgleda žbun sa plodovima, a sada ću i da poberem ove plodove pa ćete vidjeti kako izgledaju unutrašnji deo ploda. Evo, sada sam pobrao ovogodišnje plodove nara sa mog žbuna i ovako izgledaju plodovi. Ovaj zeleni plod, on se mnogo kasnije zametnuo, međutim ja sam ga sada rasekao i on je već počeo da dobija crvenkastu boju semena, što sam mislio da je nemoguće, zato što je puno kasnije, iz polja je skroz zelen. A evo, kao što možete vidjeti, ima već crvenkastu boju semena. A ovdje imam 3 ploda, ovaj se raspukao, to je u stvari bio ovako ceo plod i on je pukao na pola. Ovaj plod je inače najkrupniji i on je negdje oko 300 grama otprilike težine. Evo, kao što možete vidjeti, ima crvenkastu boju mesa. Inače, sada snimam video na suncu, pa seme izgleda malo svetlije crveno nego što jeste u stvarnosti. Ovdje imam drugi krupni plod, isto se vidi seme koje je crvenkaste boje i ovaj treći plod je malo čudnog oblika i on još uvijek nije se raspukao. Evo, sada ću da izvadim nekoliko semenki pa da vidite kako to izgleda seme. Inače, ovo je slatko kisela sorta nara
i ovaj nar trenutno već nekoliko godina je bez zaštite u bašči preko zime. Dok je bila jača zima, morao sam štititi taj žbun jer je smrzavao, međutim sada kako su blaže zime u zadnje vreme, ne mora čak ni da se zaštiti. Sada ću da probam seme da vidim kako ima okus. Osvežavajući ukus. Ima i kiselost blagu, a ima i šećera. Inače, ukoliko plod ostavimo duže, može veoma lako da se desi da će plod početi trunuti. Ovaj plod je malo ovde u ovom delu počeo da trune, zato što se on raspukne od previše vode i tada semenke kada počnu da trunu, ceo plod istrune. Prošle godine sam za probu ostavio jedan ovakav plod malo duže, nije se bio raspukao, bio je skroz ceo i kada sam ga nakon nekog vremena ubrao, on je s polja izgledao veoma dobro. Međutim, kada sam rasekao taj plod, on je bio negde oko 80% pokvaren. Tako rečeno, skoro ceo plod nije bio upotrebljiv. Sada ove plodove sam ubrao pred najavljene niže temperature. Možda je mogao još koji dan plod da ostane na drvetu zato što nema puno kiše. Kiše su sada padale jedno vreme dan za danom. Sada već manje je kiše i trenutno ima i sunca, iako je sada 1. novembar. I evo vidite kako izgledaju ti plodovi. Sada ću i ovaj da otvorim. I evo vidite boju tih semenki. Ima crvenkastu boju. Ovo je jedna sorta koju sam viđao na više mesta, ne znam ime sorte, međutim vidim da se dosta gaji u mom kraju. I kod mene je problem mali broj plodova zato što je moje drvo jako u senci. Inače nar je biljka kojoj treba puno sunca i topline. A kod mene su ostale voćke, pošto ima malo prostora, zasađene blizu i pošto su narasle iznad njega, on ima jako malo svetla i iz tog razloga je malo plodova ove godine zametnuo. Da ima više svetla, bilo bi puno više plodova. Ovako, plodovi su se dosta kasnije zametnuli i iz tog razloga su i malo sitniji. Plod koji na početku sezone se zametne, ima vremena i da poraste i da sazri. Međutim, ovi su plodovi negde otprilike na sredini sezone počeli da se zameću i za ovo kratko vreme dosta su i porasli. Ovaj plod je negde oko 150-200 grama otprilike težine, a ovaj je otprilike oko 250, možda čak i 300 grama. I plodovi mogu biti krupni, imao sam najkrupni plod jedne godine oko 400 i nešto grama, 420-30 grama, tako da ova sorta nara može da ima i dobre krupne plodove, a kao što možete vidjeti može i da sazri u kontinentalnoj klimi. Evo sada sam očistio ovaj krupniji plod nara, da biste mogli vidjeti bolje kako izgleda seme iz njega i evo možete vidjeti količinu tog semena. Ima dosta da se jede. Ukoliko niste nikada čistili nar i ne znate kako to da uradite, možete pogledati moj video, postavit ću link na kraju ovog videa. I kao što možete vidjeti, ovaj nar lepo izgleda, osvežavajućeg je ukusa i uspeva kod nas u kontinentalnoj klimi. Pozdrav svima!